قناة من فرنسا ترحب بكم في سلسلة الانطلاق في الفرنسية. Se lancer en français. Bonjour à tous et bienvenue dans ce nouveau cours. Aujourd'hui سنرى بعض الجمل المفيدة مع أفعال من المجموعة الأولى في الحاضر، والتي ستكون عبارة عن نماذج لتشكيل جمل أخرى. سيكون هناك أيضا شرح لبعض النقاط المهمة. أطلب منكم أن تكرروا ورائي. Marcher. Marcher. Je marche tout le temps dans le parc à côté de la maison. Je marche tout le temps dans le parc à côté de la maison. Tout le temps كل الوقت، وهو ظرف للإشارة إلى تكرار الفعل، وهذه الظروف أغلبها يأتي مباشرة بعد الفعل. سأضعها باللون البنفسجي في هذا الدرس. لكثرة استخدامه tout le temps يمكن أن يلفظ tout le temps، فلا نلفظ الحرف E في أداة التعريف. tout le temps. Je marche tout le temps dans le parc à côté de la maison. À côté de تعني بالقرب من. À côté de. Habiter. Habiter. J'habite à Strasbourg, à côté de l'Allemagne. J'habite à Strasbourg, à côté de l'Allemagne. ونلاحظ أن التركيبة الصوتية GN تلفظ ن. Allemagne. Regardez. Regardez. Regardez la télé. Les bébés regardent tout le temps la télé. Les bébés regardent tout le temps la télé. علما أن télé اختصار لكلمة télévision. Parler. Parler. يستخدم مع حرف الجر de بمعنى عن. Par exemple, parfois on parle de la Syrie sur la télé. Parfois on parle de la Syrie sur la télé. نلاحظ أن الظرف parfois يفضل أن يكون في بداية الجملة، على عكس أغلب ظروف التكرار والتي تأتي مباشرة بعد الفعل. وحرف الجر de له قاعدة بسيطة يجب معرفتها، وهي أنه يتغير مع أداتي التعريف le و les. فإذا جاءت بعده le لا نقول de le ولكن du. Du. Par exemple, le changement climatique. Le changement climatique مع de يصبح du changement climatique. Changement قادمة من الفعل changer يغير أو يتغير. climatique قادمة من كلمة climat المناخ. Les gens parlent souvent du changement climatique. Les gens parlent souvent du changement climatique. Les gens يعني الناس، وهو تعبير مهم جدا très important. أما إذا جاءت الأداة les بعد الحرف de فلا نقول de les ولكن des، وتكتب تماما مثل أداة التنكير des للجمع. Par exemple, les États-Unis مع de تصبح des États-Unis. Les gens parlent souvent des États-Unis. Les gens parlent souvent des États-Unis. وقد يأتي حرف الجر avec مع هذا الفعل أيضا. Par exemple, tu parles rarement avec les voisins. Tu parles rarement avec les voisins. Jouer. Jouer. قد يأتي معه حرف الجر avec أيضا. Par exemple, on joue toujours avec les voisins. On joue toujours avec les voisins. Ils sont très gentils. وقد يأتي حرف الجر a مع هذا الفعل بمعنى ب.
هل تذكرون تصريف فعل الملك مع الضمائر il, elle, on؟ صحيح، يكون عبارة عن الحرف A وحده. وللتفريق بينه وبين حرف الجر عند الكتابة، نلاحظ أن حرف الجر وضعت فوقه accent grave، ولكنها لا تغير لفظه. A. Par exemple, Pauline et Clara jouent rarement à la marelle. Pauline et Clara jouent rarement à la marelle. وحرف الجر هذا يتغير أيضا مع أداتي التعريف le و les. فإذا جاءت بعده le لا نقول à le ولكن au. Par exemple, le foot مع à تصبح au foot. Le pied au pied. Pierre et Maxime jouent tout le temps au foot. Pierre et Maxime jouent tout le temps au foot. Ils sont très sportifs. Mais maintenant, Maxime a mal au pied. Maxime a mal au pied. من التعبير avoir mal à، وهو مفيد جدا خاصة عند زيارة الطبيب. أما إذا جاءت لي بعد حرف الجر à، فلا نقول à les ولكن au مع x. Par exemple, les échecs مع à تصبح aux échecs. Les yeux aux yeux. Marie joue toujours aux échecs sur le téléphone. Marie joue toujours aux échecs sur le téléphone. Parfois, elle a mal aux yeux. Parfois, elle a mal aux yeux. Sur تعني على، وبعض الأفعال تأتي مع هذا الحرف. Par exemple, compter. Compter sur، ويعني الاعتماد على. وهنا الحرفان M, P يعتبران مثل الحرف N. compter. compter. والتعبير يمكنكم هو vous pouvez. vous pouvez. وهكذا يمكننا أن نقول vous pouvez compter sur moi. vous pouvez compter sur moi. chercher. chercher. Je cherche une pharmacie. Je cherche une poubelle. مع فعل البحث نلاحظ أننا نستخدم في العربية حرف الجر عن، بينما لا نستخدم شيئا في الفرنسية. رأينا إذن أن بعض الأفعال تأخذ مفعولا به مباشرة بعدها، فلا يكون هناك حرف جر، وذلك قد يكون مثل العربية. Par exemple, regarder la télé. وقد لا يكون مثلها. Par exemple, chercher une poubelle. وبعض الأفعال يحتاج إلى حرف جر. Par exemple, parler de. Parler avec. Jouer avec. Jouer à. Compter sur. ورأينا أيضا بعض المفردات الهامة لتحديد مدى تكرار الفعل، فيوجد toujours. toujours. Tout le temps. Tout le temps. Souvent. souvent. Parfois. parfois. rarement. rarement. وقلنا أنها تأتي مباشرة بعد الفعل، ما عدا parfois من الأفضل وضعها في بداية الجملة. إذن عندما تتعلمون فعلا جديدا un nouveau verbe، احفظوا كيفية تركيب جمل معه، لأنها قد تختلف عن العربية. وهكذا نكون قد انتهينا. وضعت لكم في صندوق الوصف مجموعة من الأفعال الأخرى مع حرف الجر المناسب لكل فعل إن وجد. أرجو أنكم استفدتم من هذا الدرس، وإلى اللقاء قريبا. À bientôt. إذا أحببتم الفيديو لا تنسوا الإعجاب والضغط على الجرس ومتابعة صفحة القناة على فيسبوك لكي لا يفوتكم شيء.